Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere Excel'de tarihlerle ilgili bilgi vermek istiyorum. Yine her zaman olduğu gibi bir tane örnek Excel dosyası hazırladım. Onun üzerinden anlatmaya çalışacağım. Şimdi tarih Excel'imizin bu sheet'inde ilk önce rastgele 1 ile 31 arasında değerlerle günler oluşturdum. 1 ile 12 arasında aylar oluşturdum ve 2015 ile 2017 arasında rastgele değerler oluşturarak rastgele tarihler oluşturmak amacıyla rakamlar oluşturdum. Şimdi ilk önce tarih diye bir tane fonksiyonumuz var. Tarih fonksiyonumuz ilk önce içine parametre olarak yıl, ay ve gün değerlerini alıyor. Bunları vererek biz biraz önce rastgele oluşturduğumuz tarihleri, rakamları tarihe çeviriyoruz. Peki elimizde tarih var ama bu tarihin içindeki ben günü, ayı, yılı almak istediğimi düşünelim. Bunun için de gün, ay ve yıl şeklinde formüllerimiz var. Yani eşittir gün yazıp tarihi verdiğimizde o tarihin içindeki bize günü bulup çıkartıyor. Benzer şekilde ay ve benzer şekilde yıl var. Bu şekilde elimizdeki tarihten o tarihin içindeki ayı, günü ve yılı çekebiliyoruz. Şimdi aynı zamanda da tarihle çalışırken şimdi ve bugün diye iki tane Excel formül oluşturmuş. Bu formül dinamik çalışıyor. Mesela şu anda tıklayalım. Şu anda tarih 4 Mart 2018 saat 12:20. Hatta saniyesini de buradan alabiliyoruz. Burada farklı bir format oluşturdum ben. Farklı formatta da saniyesinde 39. saniye olduğunu görüyorsunuz. Şimdi tekrardan enter'a basalım. Bakın gördüğünüz gibi bu sefer de 58. saniye oldu. Şimdi benzer şekilde bir de bugün formülü var. Bugün formülü sadece tarihi getiriyor. Yani içinden saati getirmiyor. Böyle de kullanabilirsiniz. Şimdi yeri gelmişken şundan da bahsetmekte fayda var. Şimdi elimizde bir tane tarih var. Bu tarihi farklı formatlarda da gösterebilirsiniz. Nasıl? Sağ tıklayıp hücreleri biçimlendiriyoruz. Burada tarih bölümü çıkıyor. Burada tarihi seçtiğinizde istediğiniz formatta tarihinizi gösterebilirsiniz. Mesela şunu seçelim. 14 Mart 2012. Biz mesela günleri vermemiştik. Günü Excel otomatik olarak verebiliyor. Şuradan da kısa tarih ve uzun tarih şeklinde iki tane değer var. Mesela kısa tarihe çevirelim. Gördüğünüz gibi kısa tarihe çevirdi. Tarihlerinizi istediğiniz formatta oluşturabilirsiniz. Bir de şurası var. Yani hücreleri biçimlendir diyor. Bu sefer isteğe uyarlanmış diyoruz. İsteğe uyarlanmış da daha farklı formatlarda kendiniz formatlar oluşturabilirsiniz. Bunlarla ilgili de ben daha sonra bir ders yapmayı düşünüyorum zaten. Şu anda sadece tarihi mesela şurada saniye cinsinden seçelim. Gün, ay, yıl, saat, dakika, ne dedi de saniye. Tamam dediğinizde gördüğünüz gibi otomatik olarak geliyor. Gerçi biz tarihi oluşturduk ama burada saat ve dakika ve saniye değerleri olmak için bana otomatik çıkıyor. Şimdi tarih Excel'de tarihlerle ilgili çalışırken bahsetmek istediğim üçüncü durum ise iki tarih arasındaki zaman farkını hesaplamak. Bunlar bazen işimize yarayabilir. Şimdi ben burada 3 tane formülden bahsedeceğim. Yine biraz önce olduğu gibi yine rastgele gün, ay, yıl belirledim. Bu tarihlerle tarih formülünü kullanarak bunları tarihe çevirdim. Şimdi iki tarih arasındaki gün farkını saydırmak istiyorum. Bunun için gün say formülünü kullanıyoruz. İki tane değer alıyor, parametre alıyor. Birincisi birinci tarih, ikincisi ikinci tarih. İki tarih arasındaki gün say. Kaç gün fark varmış. Şimdi bir tanesine 1/1/2018, ikinci değere de 1/1/2017'yi veriyorum. Tam 365 gibi bir değere ulaşıyorum. Mesela değiştirelim. Şunu 2016 diyelim.
Şunu da 2017 diyelim, yani 16 ile 17 arasında. Burada da gördüğünüz gibi 366 gibi bir değer çıkıyor. Şimdi ben daha önceden baktım. 2016 yılı Şubat ayı 29 gün çekiyor. Yani artı bir günlük fazlalık var. Dolayısıyla 366 tam gün sayısını burada hesaplayabiliyoruz. Ayrıca tam iş günü ve tam iş günü uluslararası diye de iki tane daha formülümüz var. Burada da iş günlerini saydırabiliyoruz. Yine benzer şekilde iki tarihi verdik. İki tarih arasındaki iş günlerini saydırdık. Gördüğünüz gibi 361 çıktı. Bir de tam iş günü uluslararası diye bir formülümüz var. Bu tam iş gününe çok benziyor ancak ufak bir farkı var. Gördüğünüz gibi 3 tane parametre alıyor. Tam iş günü 2 tane parametre alırken tam iş günü uluslararası 3 tane parametre alıyor. Gene başlangıç, bitiş tarihleri, bir de 3. parametresi olan hafta sonunu. Aslında 4 tane ama biz burada yani 4 parametre alıyor ama 3. parametrede bahsedeceğim. Şimdi burada da 1 ile 17 arasında değerler verebiliyorsunuz. Yani sizin ülkenizdeki, mesela bizim ülkemizdeki resmi tatiller cumartesi, pazar. Dolayısıyla biz buradan biri seçiyoruz. Yani pazar, pazartesi, yalnız pazar, yalnız cumartesi gibi değerleri de verebilirsiniz. Böylelikle mesela sadece cumartesi, pazar dediğimizde zaten yukarıda 261 değerini burada da oluşturuyoruz. Diyelim ki sadece ben pazarları tatil olduğunu düşünürsem yalnızca pazar 11'i seçiyorum. Olmadı, bir saniye. Yine olmadı. Şuraya 11'i veriyorum. Gördüğünüz gibi 364, yani cumartesi günleri çalıştığımızda 364 gün çalışıyoruz. Cumartesi pazarları tatil olduğunda da 261 gün çalıştık gibi, yani 17-16 arasında gibi bir sonuca ulaşmış oluyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, bizi desteklemek için de abone olmayı lütfen unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.